չենք կրնար։ Չենք կրնար մեր սիրտերը Աստծոյ տալ, եթէ մեր մարմինները մեզի համար պահած ենք։ Չենք կրնար հրաժարիլ մեղքէն, եթէ չենք հրաժարած մեղքի սէրէն։ Չենք կրնար հրաժարիլ մեղքի սէրէն, եթէ չենք ընդունած Տէր Յիսուսի սէրը մեր սրտին մէջ։ Չենք կրնար չվախնալ մահէն, եթէ չենք վախնար Աստուծմէ։